Juez árbitro de la competición, pase por secretaría. Y Carlos Rionda, pasa a secretaría.